Selamat datang di Bandara Bayi Panda. Di sini mudah sekali tersesat. Ayo kita menuju ke meja informasi terlebih dahulu. Makasih. Terima kasih. Para penumpang yang terhormat, pesawat akan segera berangkat. Silahkan menuju gerbang dengan membawa semua barang bawaan. Halo, bisa kakak membantuku untuk check-in? Halo, bolehkah saya melihat kartu identitas Anda? Pastikan untuk memeriksa info perjalanan Anda. Ini kartu identitas dan boarding pass Anda. Pastikan untuk selalu menyimpannya. Terima kasih. Diskon hingga 50% plus ekstra diskon untuk buy pilihan hotel di seluruh dunia. Liburan hemat ke negara impian. Para penumpang yang terhormat, harap diingat untuk selalu menjaga barang bawaan dan laporkan tas-tas yang terlantar kepada petugas yang berwenang. Keselamatan Anda adalah prioritas kami. Sebelum naik pesawat, kita harus melewati keamanan. Kita tidak boleh membawa barang-barang yang berbahaya. Silakan letakkan barang pribadi Anda ke keranjang. Dilarang membawa barang-barang ini ke dalam pesawat. Silahkan pastikan untuk membuangnya. Koper ini sedikit berantakan. Ayo kita betulkan. Diskon hingga 50% plus ekstra diskon untuk buy pilihan hotel di seluruh dunia. Liburan hemat ke negara impian. Selamat datang di Bandara Bayi Panda. Silahkan menuju gerbang penerbangan Anda sesegera mungkin, dan kami harap Anda semua selamat dan senang selama perjalanan. Sebelum melakukan penerbangan internasional, kita harus menunjukkan paspor di meja bea cukai terlebih dahulu. Halo, bisa lihat paspornya?
Terima kasih. Halo, bisa lihat paspornya? Silahkan ambil paspor Anda. Terima kasih. Selalu termurah di tiket.com dengan jaminan harga termurah untuk tiket pesawat, hotel, dan semua aktivitas. Para penumpang yang terhormat, Anda dipersilahkan naik ke pesawat. Silahkan bawa semua barang bawaan dan boarding pass Anda. Kami harap Anda semua selamat dan senang selama perjalanan. Selamat datang di penerbangan Baby Bus. Kami harap Anda menikmati penerbangan ini. Silahkan letakkan barang bawaan Anda di kompartemen di atas kepala. Untuk keselamatan Anda, silakan kembalikan posisi meja bagi Anda dalam posisi terkunci. Pesawat segera lepas landas. Silakan duduk dan kencangkan sabuk pengaman Anda. telah melalui badai dengan aman dan akan segera tiba di tujuan Anda. Ayo kita naik kendaraan antar jemput ke terminal.
kasih. Para penumpang yang terhormat, saat tiba di bandara, silakan langsung menuju tempat pengambilan bagasi. Aku harus mengambil bagasi. Terima kasih. Terima kasih. Makasih. Bapak dan Ibu sekalian, Anda baru saja tiba di Bandara Bayi Panda. Pastikan untuk membawa semua barang bawaan Anda dan perhatikan semua petunjuk keselamatan. Aku ingin membeli sesuatu. Halo, silakan letakkan barang-barang Anda di atas konter. Halo, totalnya $55. Terima kasih dan sampai jumpa lagi. Penumpang yang tidak dapat menemukan barang-barang mereka bisa datang ke kantor bagian kehilangan barang untuk melakukan klaim. Ayo kita temukan barang yang hilang. Terima kasih. Makasih. Terima kasih.
Bandara Bayi Panda selama liburan Anda. Kami harap Anda selamat dalam perjalanan.